Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muúntu kessú hotá hoiyúm. Ar beggúne fúniba, aijjar tarík óilde 30 tarík, 11 mas 2024. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Bicí ferecani lager, video wagaira dó goittó mone no hoó né, Rohingya koumor hálot ókkol dekíle. Ar Rohingya koumor ek ek zonor ek ek hotá ókkol fúnile nizottú dó añçorot báñgi zagói fán óigiyoi. Aijja ekkán hotá hoitó mone hoódde, añáttu añár matár mazé ziyán aiyér eri. Eçé kessú bái ende hoódde, ziyán niki Bangladecór mazé ekkán añára Rohingya koumoré sek goríbolla giyé, íbayé Bangladecór mazé tákiyoré ziyán niki ICJ r keisor fail banaiyóre Min Aung Hlaing oré dóribolla, wairin bairibolla elan nama nelaiyé. Tóile yíanor mazé kessú kessú bái ende hoódde, hoódde úde Min Aung Hlaing no Mok, bála hotá, bicí cúndor hotá. Eçé añárar koumor fuaindór bútore bicí macállah, bicí cúndoijja idea ola manúic asé. Aññí yían loiyóre, hotá iín loiyóre arekkán video banaiyí. Yá hotá iín loiyóre añáttu arekkán bana foredde. Ehón hoóde Min Aung Hlaing oré hoóde dóri faribó né, ar dóri dibó né, dóri házir gorí faribó né. Toi Rohingya koume añára onorá ziyán niki báfir, yían añára báfiyoré ehón kul no faiyúm. Ze kuçor mazé mamla solibó, ze kuçor mazé mamla asé, e kuçor mazé wairin bair óile hámaka honó ek dhoilla súrot loiyóre, anoile házir ówa foribó, anoile dóri fara foribó. Zodi dóri no faredde zodi óile, ar yían wairin bair gora endilla noór. Tóile ítara faribó de étolla Rohingya koumor zulumor guijja dóri faribólla ítara kucíc plan goijjé de. Toi ó, Min Aung Hlaing oré goillé hoóde Moge toó añcibó. Zulum goijjé añára, úde Min Aung Hlaing oré golai di. Tóile Min Aung Hlaing oré zehón dóribó, dóri faribó, Mok otometik bazi zaibói. Báiyain, añára báiyain de ziyán niki ma goríyoré buzír, yíanoré ekkána research gorí saité mone hoódde, ar noóle somoi endilla aiyédde, zehón uitaré dóribó, mul góthona beggún ítar mukóttu ricú aái zaibógoi. Hone hone goijjé dé. Tóile éçe bútore añára Rohingya koumor fuaindí yó ódode kiliyar gorí lekí fare, mukór zubane fare, kiliyar gorí diyé. Borma ek lombor ducmon, Mok dui lombor ducmon. Moge añáráre bicí zulum goijjé. Bormaye átot loiyóre. Tóile eén hoilé, uitaré zehón dóri loi zaibó, dóri loi gelé, ítar mukóttu hámaka yían neeli aá foribó noní. Ó, añár fúañti, añáre itará loi zaiyóre, itará sáat diyóre añáráre goráiye dé. Ítarattú yían yunkain gorá goi foribó. Toi baade itarálla, itaré. Fúañti ódode duní fokkér maincóre goríbou, gorí faribóu. Tóile añára Rohingya koumottú ekkán tensen gorón, báfon, yiánor mazé honó eddúr zorulot noó. Ham goróiya ham gorók, añára fúnoiya fúni, yárbaade zaiyóre ham gorédde ítararé añára yián gollot óiye, yián endila óiye, tui kiyá endila goijjós, tui kiyá endila goijjós, añára yián nohoiyúm. Ekkán mamlar mazé boóut dhoilla manúic lage. Siyasotó lage, holomó lage, naingaríyo lage, maroiyayó lage. Toi íin añáráttu íin beggún zodi ekku fúañti ektailla zodi baáire ham goróiya yó zodi táile, bútore mariya yó zodi táile, éçe añáráttu uitaré báfa noforér. Baáiror gúne holom loi, síyasot loi, naingari loiyóre duñrók. Ar bútore zetará néki ham gorér, ítara marat táhok. Zeto maribó, eto gaa kes óibo. Zeto maribó, eto gaa kes óibo. Mamlaré zoldittú zoldi yían fáisala loi zaibolla bóli rasta ókkol goríbo. Kiyá? Añára bordac gorí nofaridde. Ar añáráre Bangladecé zaga diyé, ostáyi diyé dé. Añára honó éçe honó zibon bór tái nofaijjúm. Ar zonor decór mazé añára zibon bór tái faijjúm né? Añáráttu kucíc gorá foribó dé, añáráttun zeén gorí fari eén gorí decór mazé góliyoré añáráttu maramari gorí fari, haçahaçi gorí fari, síyasot gorí fari, naingari gorí fari, lekí fari, zeto dhoilla plan asé, eto dhoilla loiyóre añáráttu Arkanot góliyoré ham gorá foribó. Étolla hoóide báiyain, añára Arkanor mazé góliyoré ze honó nojuwan ókkolé Arkanor mazé góliyum, sóiyi rastat zaiyum. Añára zodi oboido rastat zodi zaidde óile, añárár hálot aró dhoilla ói zagói. Añárár hálot bodoli zaibói. Añára zodi sóiyi rasta zodi notuailé, añárár gaáre añára zodi rasta tuailé, honódino thíki nofaijjúm. Óile duniyarittú hozar mara zaiyum bói, noóile zibon bórolla fongu boni bói tákiyum. Toi yíanolla bóli añára beggúne rasta honnán tuai, ustat asé dé rasta tuai, cíkka asé dé rasta yían tuai. Cíkka sára báiyain honó hálotor mazé honomikká zai nofaré. Toi aziya añárár mastor báiyain dé, ulama báiyain dé, ítara Ingilís hotá kiyólla zane dé, Arobi hotá kiyólla zane dé, Borma hotá kiyólla zane dé? Ítara ustasor fúañti ham goijjé dé tálla, ustas saiyé dé tálla, ustasor hotá mainné dé tálla. Toi yá yó elóm, elóm hoóde yían ustas sára honó ham nái, honókkan ham hoóde yíano ustas sára honódin ham nái. Ze honókkan ham beggún elómottú toiyari. Gas kaça, bac kaça, kéti hola gorá, dán da, dán ura, iín beggún elómottú neele dé. Hotá nobuzó? Maramari, haçahaçi, iíno beggún elómottú neele dé. Te yíanolla bóli añára onora ze ustase elóm iín foijjé, ze ustase maramari haçahaçir fonná foijjé, e ustasoré tuaiyóre dóriyum. Silot gorí gorí añára tuaiyóre dóriyum. Kiyólla? Añára zodi ustas sára zodi Arkanor mazé moidanor mazé gilé, añárár hálot só, añárár nojuwan ókkol hotó din óitte loti moredde baade ziti aiyédde nái. Bangladecóttu añárár nojuwan ókkol za, tóile iín óñçiyóre aizagói. Hotá buijjó né báiyain? Te étolla añáráttu óñçiyóre ana foré fán, añára zodi ze maramari cíke, cíkiyóre fonná iín foijjé, tóile añára íbaré tuaiyóre ká dóitte añáráttu bol forér. Añáráttu ká íbaré íñca lager. Añára zodi íbaré íñca goillé, añára nizoré nize hozar mora moriyum. Íba zendilla óuk goi, cayet íba bóle normal manúic deri. Íbaré tó Allaye toufik diyé dé, endilla moidanor mazé tíyaiyóre rata kura bak de hom bak di faredde. Bak dibálla endilla Allah toufik diyé. Toi endilla maincór fúañti táki, endilla maincóre ustas mani ham gora foribó añáráttu. Toi óre Arkanor moidanor hálot onora entú zodi marat tákile, eçé baáre ze tará gurer, ítarattú ham goitté asan óibo. Añárar bisar zodi gorí nodile, añára mariyum. Añárar bisar zoldittú zoldi gorí do. Añárar bisar zodi zoldittú zoldi gorí nodile, honókkan fáisala zodi loi zai no faillé, añára marate tákiyum. Añáráre honikiyé baza di no faribá. Endilla hoi faribó, zetará niki baáre duñrer, ham gorér, ítara. Toi yíanolla bóli báiyain, aziya ite, ute, ute no. Baáre zedún maincé ham gorér, ítararé yó ham goittó do. Har ham hondilla zadde, no zadde, éçe sóiya sairiyé. Har mukóttu hondilla neledde, iíno sairiyé. Hone ki ham gorédde, hone hon kitab loiyóre zadde. Har zubanottú hondilla neledde. Iín beggún Rohingya koumor bútore sairiyé. Niza oma sairiyé de endilla manúic uddú asé. Te hétolla hoóidde mor báiyain, añára onorá faille zeén niki añára Rohingya koumottún kenná kenná ettefakor abas neile, endilla añára ettefak óileyo Allar wassé, Alla razi óde endilla ettefak óiyum. Ar zodi Alla razi óde endilla ettefak ói no faille, añára ettefakor abas no diyum. Rohingya koumore hótom no goijjum. Óile añára ettefak óile Rohingya koumore matár uore loibálla ettefak ói, noóile añára zar zar ham loi tete táki. Yá añára ettefak ói hoi hoiyóre Rohingya koumore mari mari fúrai féler, haçi haçi fúrai féler, dóri loi zaiyóre thiañ foicá gunári lor, endilla ettefak nái. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyó re saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Aró muúntu noya noya bidiyó ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.